Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abdi Daka Hermawan dari program keahlian Supervisor Jaminan Keuangan Sekolah Vokasi Institut Pertanian Bogor. Di sini saya akan menjelaskan tentang alat grinder kopi. Grinder kopi sendiri adalah alat yang digunakan untuk menghaluskan kopi itu. Yang pertama terdiri dari bagian-bagiannya, mulai dari tombol on, off, dan juga auto. Untuk tombol auto, kita tergantung pada touchpad ini sendiri. Lalu yang kedua, ada tombol yaitu input, tempat yang digunakan untuk memasukkan sampel biji kopi tersebut. Tempat ini bisa menampung sebanyak 250 gram. Selanjutnya terdapat alat slider, yaitu antara pemisah kopi. Lalu yang ketiga ini ada output setelah penggilingan, dan yang ini adalah touchpad untuk menekan mulai memproses penggilingan. Dan yang terakhir ini adalah pengukuran, yaitu mulai dari dia halus sampai ke dia kasar. Ya, ini adalah tandanya. Apabila dia menunjukkan 5, maka dia makin halus. Semakin ke kanan, maka dia akan semakin kasar. Sekian dari penjelasan prinsip kerja dari grinder kopi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.